ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। शांति शांति शांति। We will open the book. Its pages are blank. We are going to put words on them ourselves. The book is called Opportunity and its first chapter is New Year's Day. This quote reminds me of a hope, a possibility to reverse wrong into good and enter into the purity of that universe which everyone wants to see. Namaste and a very good morning to all present here. I, Harshvi, your host for the day, with my friend Diyanshi, the co-host, welcome you all to the morning assembly. Today is 27th of December, Monday. ને આજે માગસર વદ આઠમ છે. Please join your hands, close your eyes and get ready for the morning prayers. शक्ति के रो सात जटा पर गंग बहे दिन रात डाक डमरू ना डम डमाट शंख ना नाद करे छेवा। छह शक्ति के रो सात जटा पर गंग बहे दिन रात डाक डमरू ना डम डमाट शंख ना नाद करे छेवा। शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात। छह शक्ति के रो सात जटा पर गंग वह दिन रात डाक डमरू ना डम डमाट शंख ना नाद करे छेवा। शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात। कार्तिक गणेश शिव ना बाळ उमैया अर्धांगिनी नारद शानन भजे शिव ना नाम देवो पण करे छे एक जवार। कार्तिक गणेश शिव ना बाळ उमैया अर्धांगिनी नारद शानन भजे शिव ना नाम देवो पण करे छे एक जवार। शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात। कैलास त्यावसे देवो ने ऋषिराज चारणो नंदी चरावे त्याज करे छे चार वेदनी वात। शिवजी शोभे छे कैलास त्यावसे देवो ने ऋषिराज चारणो नंदी चरावे त्याज करे छे चार वेदनी वात। शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात। शिवजी तांडव नाच दीख पाड़ो ना छुटता हाथ जोईने देवो फफड़े आज भोला ने विलवे बेऊ हाथ। करे छे शिवजी तांडव नाच दीख पाड़ो ना छुटता हाथ जोईने देवो फफड़े आज भोला ने विलवे बेऊ हाथ। शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात, शिव ने भजो जीव दिन रात। छह शक्ति के रो सात जटा पर गंग बहे दिन रात डाक डमरू ना डम डमाट शंख ना नाद करे छे बात। शिव ने भजो जीव दिन रात, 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 शिव ने
New Year is not only about new beginnings but also for the goodbyes to mistakes and bad habits. It's an adios to evils and wandering the world of truth and peace. Ring out wild bells is about New Year and all the ways the world could change for better. Tennyson takes the phrase, ring out the old and ring in the new, and twists it in order to ring out all the negatives which he sees in the world and ring in more positive things. I call before us Suhani and Mishri to recite the poem Ring Out Wild Bells. Namaste. Ring Out Wild Bells from In Memoriam by Lord Alfred Tennyson. Ring out wild bells to the wild sky, the flying cloud, the frosty light. The year is dying in the night. Ring out the wild bells and let him die. Ring out the old, ring in the new. Ring happy bells across the snow. The year is going, let him go. Ring out the false, ring in the true. Ring out the grief that saps the mind. For those that here we see no more. Ring out the feud of rich and poor. Ring in redress to all mankind. Ring out a slowly dying cause, and ancient forms of party strife. Ring in the nobler modes of life, with sweeter manners, purer laws. Ring out the want, the care, the sin, the faithless coldness of the times. Ring out my mournful rhymes, but ring in the fuller minstrel in. Ring false pride in place and blood, the civic slander and the spite. Ring in the love of truth and right, ring in the common love of good. Ring out old shapes of foul disease. Ring out the narrowing lust of gold. Ring out the 1,000 wars of old. Ring in the 1,000 years of peace. Ring out the valiant man and free, the larger heart, the kindlier hands. Ring out the darkness of the land. Ring in the Christ that is to be. Ring in the Christ that is to be. Thank you. નવું વર્ષ નવી આશાઓ નવા વિચારો લઈને આવે છે. ગયા વર્ષે પૂરા ન થયેલા સપનાઓ આ વર્ષે તો ચોક્કસ પૂરા કરીશું એવો નિર્ધાર આ દિવસે કરીને લોકો દ્રઢ સંકલ્પ કરે છે. ગત વર્ષની કડવાશ કે મંદુક પર નવા વર્ષના દિવસે પૂર્ણવિરામ મુકાઈ જાય છે. તેથી લોકો ક્યારે નવું વર્ષ માને છે તેની સુંદર અભિવ્યક્તિ સાંભળીએ રિદ્ધિ અને મૈત્રી પાસેથી. નમસ્તે. નવું વર્ષ આજથી નવો વર્ષ શરૂ થાય છે. આપણી જિંદગીમાં શું નવું ઉમેરવાનું છે? જે ગયું એ ગયું. ઘણું બધું ભૂલી અને ઘણું બધું ભૂસી નવા સમયનો સ્વાગત કરીએ. સમયની સાથે માણસ ઉગવો અને ખીલવો જોઈએ. ઉદાસી અને અણગમાને ખંખેરી નાખો. ખુશી, સુખ અને આનંદ તો મોજૂદ જ છે. નવું વર્ષ છે. આવો નવા સપના, નવી આશા અને નવી શક્તિનો સંચાર કરીએ. આજે તારીખો બદલી ગઈ. કેલેન્ડરના ડટ્ટા હવે આઉટ ઓફ ડેટ થઈ ગયા છે. સમય ડિજિટલ બની ગયો છે. મોબાઈલ, ટેબ્લેટ, લેપટોપ અને કમ્પ્યુટરમાં સમય ચૂપચાપ આંકડા બદલતો રહે છે અને આગળ વધતો રહે છે.
સતત પરિવર્તન એ સમયની પ્રકૃતિ છે. ઘડિયાળની ફિતરત આગળ અને આગળ વધવાની છે. એની વચ્ચે આ દુનિયા ચાલવાની જ છે. રાજકારણ ખેલવાનું જ છે. કૌભાંડો થવાનો જ છે. મોંઘવારી વધવાની જ છે. અને ન ગમતું હોય એવું તો થતું જ રહેવાનું છે. આપણને ગમતું હોય એવું આપણે શોધવું પડે છે અને મળી જાય તો એને જાળવી રાખવું પડે છે. ગમતી ક્ષણોને જીવતી રાખો તો જિંદગી જીવવા જેવી લાગશે. કોઈ અફસોસ નહીં, કોઈ અણગમો નહીં, કોઈ ઉશ્કેરાટ નહીં. બસ જિંદગી, તમે અને તમારો સમય, તમે અને તમારી ક્ષણો, તમે અને તમારી ખુશી, તમે અને તમારી શક્તિ, તમે અને તમારી વ્યક્તિ. અને છેલ્લે એટલું જ કહીશ, જ્યારે મળીએ જે દી મળીએ તે દી નવું વર્ષ. મતલબ કે કો મનથી મળવા ધારે તે દી નવું વર્ષ. ખાસા 365 દીનું વાર્ષિક ગાળો ધરા ઉપર હું તો માનું. ક્ષણ જ્યારે પડકારે તે દી નવું વર્ષ. ચહેરા પર રંગોળી, રોમી રોમી દીપક ઝળહળા. માણસ રોશન બનશે જ્યારે તે દી નવું વર્ષ. આળસ જેની પેસી ગઈ હોય સૂરજના પર સ્વભાવમાં, એવી આળસ કવિતા સામે હારે તે દી નવું વર્ષ. દરિયો કેવળ નિજમસ્તીનું જોખમકારક બની શકે. તરવૈયાઓ એકબીજાને તારે તે દી નવું વર્ષ. ભગવાનનું આપેલું હૈયું ફળ્યું શાની બને નહીં. આજ વાત પર લોકો સહેજે વિચારે તે દી નવું વર્ષ, તે દી નવું વર્ષ. આભાર. नया साल हम सभी के लिए खास होता है. लोग पुराने साल की असफलताओं को भूलकर एक नई जिंदगी का शुभारंभ करते हैं. नया साल हम सभी के लिए एक खूबसूरत मौका होता है जो हमें एक नई शुरुआत करने के लिए प्रेरित करता है. नव वर्ष में हमें हमेशा सकारात्मक चाहिए और उस मुकाम को पाने के लिए हर प्रकार की कोशिश करनी चाहिए. जो हम पुराने साल में प्राप्त नहीं कर पाए वह कर सकते हैं कि हम नए साल में उसे पाएंगे. इन्हीं विचारों पर आधारित काव्य प्रस्तुति लेकर आ रही है मेरी दोस्त ट्विशा. नमस्ते. नव वर्ष, स्वागत जीवन के नवे वर्ष. आओ नूतन निर्मल लिए इस महाजागरण के युग में जागृत जीवन अभिमान लिए, दिलों दुखियों का त्राण लिए, मानवता का कल्याण लिए. स्वागत नवयुग के नवे वर्ष. तुम आओ स्वर्ण विहान लिए. संसार क्षितिज पर महाक्रांति की ज्वालाओं का गान लिए. मेरे भारत के लिए नहीं, प्रेरणा नया उत्थान लिए. मुर्दा शरीर में नए प्राण, प्राणों में नव अरमान लिए. स्वागत स्वागत मेरे आगत. तुम आओ स्वर्ण विहान लिए. युग युग तक पिसते आए कृषकों को जीवन दान लिए. कंकाल मात्र रह गए शेष, मजदूरों का नव त्राण लिए. श्रमिकों का नव संगठन लिए, पद लत्तों का उत्थान लिए. स्वागत स्वागत मेरे आगत. तुम आओ स्वर्ण विहान लिए. सत्याधारी साम्राज्यवाद के मद का चीर अवसान लिए. दुर्बल को अभय दान, भूखे को रोटी का सामान लिए. जीवन में नूतन क्रांति, क्रांति में नए नए बलिदान लिए. स्वागत जीवन के नवे वर्ष. आओ तुम स्वर्ण विहान लिए, स्वर्ण विहान लिए. धन्यवाद. I request all of you to stand up for the national anthem. Assembly सावधान. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा. विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे.
गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। SLA Vishram. I call Shriya's father, Mr. Raveen Bharja, for point to Sojo. Hello friends, it's Christmas time and we are celebrating end of 2021 and start of 2022. I have learned and experienced quite a lot this year. As like the last year, this pandemic and the outside situation has disturbed me a lot. Also, I have realized that it was not just an outside situation which has disturbed me. There were quite few areas where I could have done something better, some more fun, some more joy. So with the learning of that 2021, I'm super excited to welcome New Year 2022. But this time, I'm better prepared. I don't want to make coming year as yet another ordinary year. I would like to maximum utilize the new year and enjoy the life at fullest. Would like to make this coming 2022 as more meaningful, more rewarding, more happier, more healthier for me as well as the people around me. Walt Disney said that all our dreams can come true if we have courage to pursue them. I have started preparing myself for the next year. Would you like to know? Let me just share something. No one is perfect and so do I. I made a few mistakes last year in which I don't want to repeat. First thing first is taking care of my body. Eat healthy and be fit. I'll be more disciplined towards my fitness, eating. Will be drinking more water and eat healthy food. Get at least 8 hours of sleep. This year I spent quite a lot of time in front of computer and mobile screen. Now I made my daily and weekly schedule in such a way that I can spend more time in the physical world instead of the digital world. List is a bit long. These are just a few. It's good that we list our reflection and write down for better tomorrow. There are a few interesting things as well, like making more friends who push me towards doing good things and I can push them too. Reading more books and learn something new every day. I love party, so I prepared yearly calendar for each month so that I don't miss out any important celebration. I have divided my New Year resolution into the 4 parts: for body, for mind, for relationship, and for the world around me. And for each part, now prepared top 3 goals and now working on its detailed planning. There are a list of items in my bucket list and I'm adding every day. Like go on a wildlife safari, doing scuba, run a marathon, learn magic tricks, learn cooking, and a lot more. I'm super excited about finishing my 2022 New Year resolution. At this point to Socho, I would like to highlight that every day is a new day and every year is a new year. If you don't plan it, it will go away. So student, have you started making your New Year resolution? List of lessons learned in 2021, mistake which you don't want to repeat. If not, do it now. Also list fun and joy which you don't want to miss next year. Add few more challenging things in your bucket list. With that comment, wishing you all Merry Christmas, Happy ending of 2021, Happy New Year 2022. Have a great time. Thank you. तू प्यार का सागर
सागर है, तू प्यार का सागर है। घायल मन का पागल पंछी उड़ने को बेकरार, उड़ने को बेकरार। पंख है कोमल, आँख है धुंधली, जाना है सागर पार, जाना है सागर पार। अब तू ही से समझा, अब तू ही से समझा, राह भूले थे कहाँ से हम, राह भूले थे कहाँ से हम। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। इधर झूम के गाए जिंदगी, उधर है मौत खड़ी, उधर है मौत खड़ी। कोई क्या जाने कहाँ है सीमा, उलझन आन पड़ी, उलझन आन पड़ी। कानों में जरा कह दे, कानों में जरा कह दे कि आए कौन दिशा से हम, कि आए कौन दिशा से हम। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है।